Tere päevast, head kolleegid! Lugupeetud otsustajad, härra haridusminister, kultuurikomisjoni liikmed, Riigikogu liikmed ja veel igasugused liikmed kõik võimalikest ja võimatutest komisjonidest. Mul on ainult üks küsimus. Vaadake, põhikooli lõpetamiseks peab õpilane sooritama 3 lõpueksamit, tal peab olema tehtud loov töö. Ja nende eksamitega lugu niimoodi, et mitte ainult sooritatud, vaid ta peab saama 50% vähemalt maksimaalsest tulemusest. Võrdluseks, gümnaasiumi lõpetamiseks piisab, kui õpilane saab 1% maksimaalsest tulemusest. Et kas siin ei ole midagi nagu valesti? Ja ei taha julge teile nüüd ette öelda, aga valesti ilmselt on. Sellepärast, et kuidas on võimalik, et põhikooli lõpetamise tingimused on oluliselt karmimad võrreldes siis gümnaasiumi lõpetamise tingimused. Et kus on see loogika? Kus on see põhjendus? ERR avaldas siin 12.10.2022 siis sellise uudise, et põhikooli lõpetamine naaseb korona eelsete tingimuste juurde, mis tähendabki siis seda, et õpilased sooritavad eksamid ja peavad saama siis vähemalt 50% maksimaalsest tulemusest. No, me mäletame, et 2022. aasta kevadele ka 2021 oli lugu natuke teistmoodi numbriliselt neid töid ei hinnatud ja kui õpilane tuli eksamile ja midagi kirjutas sinna töö peale või ei kirjutanud isegi midagi, siis oli ta vähemalt oma eksami justkui ära teinud. Sel teemal loomulikult kevadel tekis suur kära, et kuidas niimoodi saab, et nüüd läheb maailm hukka või maakera lakkab pöörlemast või ma ei tea, mis veel, päike kustub ära ja edasi. Kirjutati mingeid kirju, siin korjati allkirju, et ei niimoodi ikka ei saa, et tuleb õpilasi ikkagi numbriliselt hinnata. See tähendab seda, et eksami hinna on siis 5, 4, 3, 2 või 1, jah. Ma kutsun nüüd üles küll tõsiselt kaaluma seda, et me ei läheks tagasi selle jabura süsteemi järgi juurde, kus matemaatika põhikooli lõpueksamil me paneme õpilasele hindeks 2, mitte me ei pane, vaid see töö on seda väärt. Ja siis 3 päeva hiljem oleme sunnitud korraldama siis libaeksami, kus me ausa näoga kirjutame hindeks 3. Või siis 4 või 5. Ja? Me ju teame, et statistika järgi cirka 20% plus natuke peale põhikooli lõpueksami kirjutajatest ei saa esimese korraga seda tööd tehtud. No ei saa 50% tehtud. Mis need põhjused on? No see on juba omaette teema. Aga see suurusjärk on ligikoodu selline. Mõnel aastal rohkem, mõnel aastal vähem. Nii. 9 aastaga ei ole saavutatud seda taset, et võiks seda põhikooli lõpueksamit rahuldavalt teha. 3 päevaga. Ma saad aru, jah? Mitu korda siis kiiremini. Me saavutame taseme, kus õpilane on selleks võimeline. Mina siis küsin, et kuulge, aga milleks me need 9 aastat? Me võiks ju lapsed kutsuda kooli 3 päevaks, teeks konsultatsioonid, räägiks ära sõbrad. 3 päeva arvast on eksam, te teete selle kõik väga hästi. No, väga hästi on mõne jaoks 3, jah. Ei ole ju, see ei ole ju normaalne. Tähendab, miks 30 aastat pärast Eesti Vabariigi taassündi, isegi rohkem, eks ole? Me oleme ikka selles nõukaaegses süsteemis kinni, kus me võltsime tulemust. Ja oleme uhked selle üle. Ja võitleme selle eest, et me saaksimegi tulemusi võltsida. Tõsi, need eestkõnele, kes räägivad, et numbrilisest hindamisest loobumine on saatanast, on tihti sellistest koolides, kus nad ei adugi sellist probleemi. Nende lõpetajad, nende koolide lõpetajad ei kukku eksamitel läbi, sest need õpilased on vaja läbinud juba sellise sõela, eks ole, et need on ikka valitud seltskonnas veel korra välja valitud. Loomulikult nad ei kukku läbi. See probleem üldse on täiesti võõras nende
õpetajate jaoks ja nende koolide jaoks. Me räägime tavalisest koolist, tavalisest rahvakoolist, kuhu astub iga üks uksest sisse, õpib vastavalt oma võimetele või naudib maitsvat koolitoitu, eks ole, ja õppimine on nagu seitsmendajärguline probleem, sest et kool on ju ühtlasi ka sotsiaalasutus, majutusasutus, no ja kõike muud veel peale kool. Need õpilased tihti peale, üks osa nendest, ei suudagi seda 50% jalgski jätta saada. Mis on nüüd selles halba? Kui me kirjutame protsendi, õpilane Jüri saavutas 100%-lise tulemus. Tubli. Mann sai 12%. Nii, kui see mann nüüd 3 päeva õpib, siis heal juhul on ta võimeline saavutama näiteks 16%. Ausalt hinnates. Ja? Võib-olla saab 8%, aga mitte 58%. No loomulikult me võime ju teha sellise eksamitöö. Mina olen sellise eksamitöö koostanud. Mina kui vähe võimekas matemaatika õpetaja suudan koostada selliseid ülesandeid. 9. klassi õpilasel. Kilo pirne maksab 2 eurot. Kas 10 euro eest on võimalik 4 kilo pirne osta? Õpilane pärast sügavat mõtlemist annab vastuse. Aga kuulge, see on ju väga eluline ülesanne. Või teine ülesanne. Ruudu 3 külge 4 meetri pikkused, kui pikk on 4. külg. Jällegi veerand tundi mõtisklemis ja tuleb tulemus. No kus ta pääseb? Ikka tuleb. Ühesõnaga ma tahan öelda seda, et jääme ikka selle süsteemi juurde, mida me oleme 2 aastat kasutanud. Kirjutame protsendid, need on ausalt saadud. Ei ole mingisuguseid liba eksamid ja õpilane teab juba ette, et jaa, ma saan eksamid sooritatud, ma saan põhikooli ära lõpetatud, aga, vaat nüüd tuleb see aga. Ma saan matemaatika lõppu eksamil 22%, siis mu gümnaasiumi tee võib kinni olla. No võib-olla täiskasvanute gümnaasiumis on võimalik jätkata näiteks. Et ühesõnaga, me ei saa ju öelda seda, et kui me hindame või kirjutame protsendid, et siis nagu vastutus õpilaselt langeb ära. Ei lange. Mina ütlen vastupidi. Vastutus suurem. Kui õpilasel on seal tunnistusel või hinnete lehel tõesti see tulemus 18%, siis ma tean, kelle või millega on tegemist. Aga kui temal on lõputunnistusel hinne 3, siis antke andeks. See 3 on ikka nii kummis, kui vähegi saab olla. Nii et järelikult, eks ole, mõistlik oleks ju siis olla aus ise enda ja ka õpilase suhtes. Eelkõige loomulikult õpilase suhtes. Nii et igasugused muutused haridus valdkonnas loomulikult on sellised valulised, sellepärast, et noh, ikka leidub üks seltskond, kes leiab, et see, mis on tehtud, on vale ja see, mis tehakse, noh, see on veel hullem. Aga nagu ise ka midagi välja pakkuda eriti ei oska. Või siis öeldakse, et jaa, et näete, see süsteem on töötanud. Meie koolis töötab ta väga hästi. Meie paneme kõigile 4-5 ja meil ei ole isegi 3-lise õpilase, millest te üldse räägite. No loomulikult, ega ma saan aru, et teate, kui me läheme näiteks spordilaagrisse noorte koondise kogunemisele, uskuge mind ka, et seal ei ole nad invaühingu tegelasi, eks ole. Loomulikult, eks ole, need ei satu sinna. Ma täpselt nii on ka siis nende välja valitud õpilastega. Nii et teema on tõsine ja minu ettepanek on see, et me ei naaseks korona eelsete tingimuste juurde, vaid jätkame seda süsteemi, et põhikooli lõppu eksam on igal juhul sooritatud, kui õpilane seda tööd kirjutab ja tulemus väljendatakse protsenti. Nii et palju on otsustajate käes, no mulle tundub, et see otsus on juba nagu ära tehtud, aga me teame, kuidas Eesti Vabariigis asjad käivad, et miski pole otsustatud enne, kui on kätte jõudnud eksamipäev, sest et asju otsustatakse pidevalt ümber ja noh, kas on hea või halb, pigem on see muidugi halb sellepärast, et puudub kindlus selles suhtes, et kuidas me tegelikult ikkagi siis ühe või teise asjaga
siis tegeleme , eks ole , et mida ma siis lapsele võin öelda , sest noh , et üks asi on see , et tänane teadmine on selline , aga võidakse ümber otsustada . nii et ma kutsun üles ka kolleege siin arvamust avaldama . ja noh , ilmselt konsensust me ei saavuta , aga see arutelu selle teema ümber võib siiski kuhugi välja viia . nii et tänan ärakuulamise eest ja soovin kena vihmase päeva jätku . palat number 6 tänaseks suleb oma ukse . Nägemiseni .